Azul, azul, azul. Azul fell-awen s umata. Tellam neɣ? Bon, ɛeddaɣ-d ad wen-d-iniɣ deg ussan d-iteddun ma yebɣa uḥnin, tridat neɣ les lives, ad d-awiɣ imusnawen. Les Vandales, azul, azul, ɛeslama. Donc, nniɣ-d ad d-awiɣ imusnawen, ad d-awiɣ, azul a nanna Nura Taqbaylit, ɛeslama. Ad d-awiɣ des psychologues, ad d-awiɣ des sociologues, ad d-awiɣ imejjayen. Ssarameɣ ad tilim di ttiɛad. Karima, ɛeslama, azul, azul. Amin Ferkal, ɛeslama-k, azul d aḥmayan, tɣabeḍ. Fahima Saɛdawi, azul fell-am, ɛeslama Fahima. Donc, deg ussan d-iteddun, Irsal Ṣṣura, azul a Massa, azul, ur cedhaɣ-ken. Nniɣ-d ad d-awiɣ des psychologues, ad d-awiɣ des sociologues, Nura Taqbaylit, iban ad nili kan, ncallah, Nura. Farida n Ayt Ceɛlal, azul fell-am a Massa Musawi, ɛeslama ma Farida, ɛeslama. Les Vandales, amek telliḍ? Labas, ḥemdullah. Ṣaliḥa Afalay, azul fell-awen, ɛeslama. Amin, amek telliḍ a Massa? Wellah ar labas. Cafya Celwaḥ, azul a Massa, ɛeslama. Donc, nniɣ-d ad d-awiɣ des psychologues, ad nemmeslay akk ɣef wayen yerzan irkelli amdan, timetti, ad d-awiɣ imejjayen neɣ ṭṭebba, ad d-awiɣ un pédiatre, ad d-awiɣ gynécologue. Ma tesɛam isteqsiyen akkagi, yezmer ad sen-id-tefkem di srid. Ad nmuqel akk ayen yerzan akk timetti, nniɣ-d ayen akk aɣ-iɛawnen, ayen yesɛan lmeɛna i myal yiwen. Ssarameɣ ad tt-tnefɛem u ad tt-snefɛeɣ ula d nekkini. Ad d-awiɣ daɣen imyura, des écrivains, nemmeslay ɣef tmeslayt, ɣef tmaziɣt, amek tella, amek ara tuɣal, amek, des sujets, de toute façon, rzan-aɣ irkul, ɛnan myal yiwen, myal yiwet seg-neɣ. Amin Ferkal, afud igerrzen, ṣaḥit, amin. Ur ẓriɣ ara ma tesɛam akka des sujets à proposer, neɣ, tura, ssmana-agi, ncallah, ad zwireɣ di psychologue, ad d-awiɣ une psychologue. Ad nemmeslay ɣef aṭas n lecɣal, ssarameɣ ad tilim di ttiɛad, ad s-d-tefkem isteqsiyen srid. Fukeɣ la correction, teffeɣ-d deg-i.